Puilano kupulung hamjakma bai norok jotono no lamsogo. Friend song, chwng jotono saimano Tripura ni Rajakhor eba Rajdhani wngkha Aguli eba Agartala o. 1761 bisio Maharaja Krishna Manikya ni molo Rajakhorno Udaipur ni sewi tabukni kwcham Agartala o tubujakha. Aboni ulo Maharaja Radhakishore Manikya ni molo Aguli kwtalo eba tabukni Agartala o rajdhani sewi tubujakha. Rajani amolo swnammani kwbangma thai tabuk phano Aguli o tongkho. Phaidi haikhe o thairokno kisa nai nailaianw. Rajbari eba Ujjayanta Palace. Maharaja Radhakishore Manikya ni molo puila bwkhago Tripura ni Rajakhor eba Rajdhani tabukni kwcham Agartala eba Khoyerpuro tongmani. A molo 1897 bisio Bangla kotor phaima bagwi aroni rajbari rok kwbangma jagano baiwi hamya wngwi thangbaikha. Aboni ulo tabukni Aguli eba Agartala o kwtal rajbari swnamkha. 1901 bisio o rajbari no swnambaikha. Tai Rabindranath Tagore aboni bumung rwkha Ujjayanta Palace hwnwi. Lakshmi Narayan Bari. Lakshmi Narayan Bari kaisa Hindu mondir. Bubagra Birendra Kishore Manikya ni molo o mondir swnamjakha. Aguli ni rajbari o hapmani main gate ni yagra phasingo no o mondir. Jagannath Mondir. Rajbari eba Ujjayanta Palace ni yagra phasingono o Jagannath Mondir. 1906 bisio Maharaja Radhakishore Manikya ni molo o mondir swnamjakha. O mondiro Jagannath, Balabhadra tai Subhadra no khulumjago. Chondon Jatra, Dul Jatra tai Roth Jatra phuru khe o mondir bwskango ter eba mela wngo. Gedu Mia Masjid. Agartala kwcham motor stand ni gana o Shivnagar o o masjid. Second World War eba Ditiyo Biswajuddho wngwi tongma jora o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya birkhung khola eba airport swnam phuru Gedu Mia mungwi khoroksa thuruksano aboni barja rwkha. A airport swnamma jaga o Gedu Mia 7 lakh taka rang lab mankha. A puji baino bo o masjid no swnamkha. Bini mungwino o masjid ni mung bo Gedu Mia Masjid hinwi narakha. Benubon Bihar eba Buddha Mondir. Radhanagar motor stand ni kisa gana o no o Benubon Bihar eba Buddha Mondir. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo obo swnamjakha. Bisi brum brum no Buddha Purnima phuru khe oro kotor khe ter eba mela wngo. Uma Maheshwari Mondir. Rajbari ni debra phasing Agartala Town Hall ni bwskang phasingono Uma Maheshwari Mondir. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni molo o mondir swnamjakha. Mariam Nagar Catholic Church. Agartala ni kisa gana o Mariam Nagar o no o church eba girja. 1761 bisio Maharaja Krishna Manikya ni molo Tripura ni rajdhani Udaipur ni sewi kwcham Agartala o tubui phaimani molo no Portuguese rok ni bagwi o church swnamjakha. VM Hospital. VM Hospital wngkha Victoria Memorial Hospital. England ni Maharani Victoria ni mungwi o hospital ni mung narakjakha. 1903 bisio Maharaja Radhakishore Manikya ni molo o hospital swnamjakha. Tabuk khe aboni bumung swlaijagwi IGM eba Indira Gandhi Memorial Hospital wngwi thangkha. Chibrwi Mwtai eba Choddo Debota Mondir. Agartala ni simi 10 kilometer hachalo Khoyerpur eba kwcham Agartala o no o mondir. 1761 bisio Maharaja Krishna Manikya Tripura ni Rajakhor eba Rajdhani no Udaipur ni simi o kwcham Agartala o sewi tubukha. Aphuru no o mondir no bo Udaipur ni norwi oro tubui phaikha. Bisi brum brum no Asar mas ni Shukla Ostomi ni simi salsini eba 7 din kotorma khe ter eba mela wngo. Kunjabon Palace. Maharaja Birendra Kishore Manikya ni molo 1917 bisio o Kunjabon Palace swnamjakha. Hayungni swikwrwng Rabindranath Tagore Tripura o phaiphuru khe o Kunjabon Palace no tong tongwi thango. Bujong Higher Secondary School. Obo kaisa chwlarokni school eba rwngnok. 1945 bisio Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani molo o rwngnok swnamjakha. Bijoy Kumar Girls Higher Secondary School. Maharaja Bir Chandra Manikyani molo 1892 bisio o rwngnok swnamjakha. Maharani Tulsibati Girls Higher Secondary School. Obo bo Maharaja Bir Chandra Manikyani molono 1894 bisio swnamjakha. Umakanto Academy. Obo bo haino Maharaja Bir Chandra Manikyani molono 1890 bisio o rwngnok swnamjakha. Friends song, rajani amolni Agartalani o kwbangma thairokni bisingo norok boro boro thangkha kisa comments khlai sabaidi. Norok o video naithokjak khe share khlaiwi nini friends songnobo phunukdi. Paithago norokno belai belaino hambai video paisogwi nai tongmani bagwi. Tinini bagwi aswkno wngsithwng, jotonono hambai.